Malawi Brief. Khoti lalikulu ku Lilongwe layamba layimisa pempho la belo kuchokera kwa anamiwa ndi cholinga choti akunikire mfundo zonse kuchokera mbali zonse ziwiri. Zambiri mu nkhani madzulo. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe layamba layimitsa kumva pempho la belo pa mlandu omwe a Sylvester Namiwa akuyankha. Yemwe akumva mlandu Azonde Mvula ati ayamba ayimitsa kumva pempholi kuti aunike mfundo ndi zikalata zomwe mbali zonse zapititsa ku bwaloli. Mwazina mbali ya boma yati anamiwa akuyenera kupereka chikole cha ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha azikaonekera ku likulu la polisi lachisanu lililonse pa sabata ziwiri zilizonse, aperekenso chiphaso chawo choyendera komanso asayankhule mawu aliwonse okhudza nkhani zofanana ndi milandu yomwe akuayimba. Oyimira anamiwa pa mlandu apempha bwaloli kuti lichepetse ndalama yomwe akuyenera kupereka kufika pa 500,000 kwacha kuti anamiwa ndopeza moperewera. Anamiwa akwazenga mlandu owukira boma komanso kufalitsa uthenga omwe uli ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo. Tinabwera kuzapempha khoti kuti atulise bambo Namiwa pa belo kuti azikadikilira mlandu wawo ku nyumba. Ndiye bene tapempha pempho lathu nawonso aboma anayankha. Kwankha kwawo kunaliko kuti siwo dandaula kuti Namiwa akhale pa belo. Iwo anapempha kuti paperekedwe mfundo zokuti anamiwa akwaniritse kuti belo yawo apatsidwe. Koma tisayiwale kupereka belo ndi ntchito ya khoti. Ife kwathu ndikupempha komanso aboma amayankha ndi mmene ife tapemphera. Aboma anapempha kuti anamiwa apereke ndalama yokwanira 2 miliyoni ku khoti kuti apase belo, koma ife tapempha kuti ndalamayo ndiyochuluka. Anamiwa ndi munthu operewedwa chifukwa ntchito zimene amagwira mozipereka, samagwira ngati mmene magwira ntchito kuti amalandirapo ndalama. Iwo ndi munthu operewedwa ndithu, ndiye tapempha kuti ndalamayo atayichepetsako pang'ono. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka atsimikizira Malawi kuti palibe chifukwa chochitira mantha ndi momwe chuma cha dziko lino chikuyendera. Iwo ati boma likupitiriza kudzipereka kukhazikitsa njira zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kubwezeretsa chuma komanso kuyika dziko lino pa njira ya chitukuko chokhazikika. Mwanamveka anena izi poyankhula ndi MBC pomwe anavomereza kuti dziko lino likumana ndi mavuto azachuma, koma ati ali ndi chikhulupiriro kuti maplani ndi njira zomwe boma lakhazikitsa zithandiza kuti zinthu ziyende bwino. Ndifuna ndiwatsimikizira Malawi ambira kukamba zambirimbiri kani ya budget. Ndifuna ndiwatsimikizira Malawi kuti budget yawo ikuyenda bwino budget yawo. Tikamana kuti budget ikuyenda bwino pali zingapo timene timayang'ana kuti kodi mukutolera ndalama zomwe munakonza kuti zibwere ndalama zibwera. Komanso tu kodi timati expenditure kuti ikuyendanso bwino, ndikufuna kuti ikuyenda bwino. Oti posito pompano ndikhandi kumapereka report mu October kapena mu November tikapereka midterm review. Nadi kuti budget ikuyenda bwino. Ndikuza kuti pali mavuto salepera. Tikumva kuti mwina kukhala ngati kukhala El Nino. Zonse ndi mavuto. Zimene zikuchitika ngakhale ku Iran kuja zimenso ni mavuto. Manufani kuwasimikiza kuti panopa budget ikuyenda bwino. Mina nene president aja kuti ni zonse singakukuza nthawi imodzi ya zimatenga nthawi. Apenda atisimikizira. Padakali pano Mwanamveka omwenso ndi wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera apempha membala a chipanichi kuti akhale ogwirizana komanso osasunthika pamene chipanichi chikupitirira kutsatira ndondomeko zake za ndale ndi chitukuko. Mgwirizano ku chipani ndofunikira chifukwa ngati chipani chingayende bwino popanda mgwirizano, chitukuko chingayende popanda mgwirizano, komanso zomwe tina promesa Malawi manifesto yathu sizingateke ngati mgwirizano palibe. Nchifukwa yake mwandimva tikukamba nkhani za mgwirizano kapena unity mu chipani. Chifukwa tikudziwa kuti mu unity kapena mu mgwirizano muli mphamvu.
ineyo ngati vice president wa kuno kumwera ndifuna kuti kumwera kukhale umodzi, kukhale unity. Chifukwa pakakhala unity ndikuti tipanga zambiri, tipangaso achieve zomwe tikuzifuna kuno kudera kapena kuno kumwera. Boma latirayika chidwi chake pa ntchito zomangamanga zokhazikika komanso zolimba polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri yanena izi itayendera ntchito yokonzanso msewu wa Magomero Tenofu kupita ku Namadzi River mboma la Chiradzulo yomwe ikuchitika pansi pa Regional Climate Resilience Program. Edith Kaira wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Msewu omwe umaonongeka kwambiri chaka chilichonse chifukwa cha kusefukira kwa madzi wakhala ukukonzedwa kuyambira mwezi wa August chaka chatha. Atayendera ntchitoyi, nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera a Ben Phiri atakhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Iwo ati ndikofunika kuti makonsolo adzigwira ntchito zabwino za ukadaulo komanso zokhazikika. Ndiye tikunena kuti kuli bwino timange zolimba zimene zingathe kuyima nyengo zikasintha, kusiyana ndi kuti timange zambiri koma zokuti nyengo ikasintha ziwonongeke, chifukwa chaona kuti ikadzanena kuti nyengo yabwera tibwereraponso tikamange. Ndalama ya Malawi sitikuyisamala. Mawu ake phungu adelali amwaye ndalama ati kukonzanso mbali ya nsewu yomwe inaonongeka kwambiri kuthandiza anthu anderali omwe amadalira nsewu. Mavuto kwambiri anali ogwizana ndi nkhani za nyengozi. Chifukwa chonena kuti nthawi zonse kukagwa mvula nsewu umakhala kuti waonongeka. Ndiyo mafunika kuti chaka ndi chaka uzilimidwa, uzikumbidwa, ndiye pamenepo pamakhala ngati povutirapo. Atayendera nsewu Aphiri anakhala nawonso pamwambo okhazikitsa Group Village Endman ku Chombe kukhala Sub-Traditional Authority. Ndunayi yapempha mafumu kuti adzilimbikitsa chikhalidwe komanso kuteteza ana ku nkhanza zogonana. Tikupempha mafumu wonse kuti adzidziwa kunena kuti lamulo sililemekeza munthu. Akapita ukasewera nditi ana nkumasiya akuluakulu, lamulo likapeza sitiasiya akamangidwa ndiponso achotsedwa. Tikufuna kuti ana asukulu asikana komanso anyamata apange chimodzimodzi kopanga sukulu kuti adzatukule dziko lino. Phungu adelali yemwenso ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamika boma chifukwa chokweza mfumuyi ponena kuti ziwalimbikitsa kuti azitumikira bwino anthu a dera lake molimbika kwambiri. Ineyo ngati MP wa dera lino Chilazo Thumbwe ndiyosangala kuti president athu avomera kuti amfumu athu akuchombe akhale sabutiye. Twathokoze kwambiri wakweza mfumu kuti ndi kuti apasaso responsibility. Apasa responsibility imeneyi kuti tigwire nawo ntchito limodzi tikweze dera lathu. Sub-Traditional Authority ku Chombe omwe angokhazikitsidwa kumene omwe dzina lawo ndi McDonald Chinyama alonjeza kuti azitumikira anthu awo moona mtima komanso modzipereka. Munthu simangokwezedwa koma chifukwa cha ntchito za kugwira ntchito limodzi ndi boma limene lili kulamula. So nzathanso kupitiriza kugwira ntchito za chitukuko ndi boma limenenso likulamula. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene adakweza Group Village Endman ku Chombe kukhala Sub-Traditional Authority potsatira malamulo a Chiefs Act. Edith Kaira, MBC Chiradzulo. Wachiwiri kwa nduna ya zachilengedwe achipiriro mpinga njira atsindika kufunika kugwiritsa ntchito njira zamakono zophikira monga mbawula zamagetsi pofuna kuthana ndi kuonongeka kwa chilengedwe. Ampinga njira anena izi atayendera ena makomo omwe akugwiritsa ntchito mbawula zamakono pansi pa ntchito yomwe bungwe la Self Help Africa ikugwira m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe. Chisomo Break wafika ndi report. Ntchitoyi cholinga chake ndikufuna kuthandiza anthu okhala m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe kuti asamagwiritse ntchito makala pophikira popeza amaononga chilengedwe. Mawu awo atayendera ena mwa mabanja omwe akupindula ndi ntchitoyi ampinga njira anati boma lipitirira kupititsa patsogolo njira zamakono zomwe cholinga chake ndikuteteza chilengedwe chomwe chaonongeka kwambiri. Ndife osangalala kunena kuti metanenera kugwiritsa ntchito kwa mastovu amenewa, kugwiritsa ntchito magetsi ochepa, kugwiritsa ntchito mphamvu yochepa imene kapenanso kuti kayerekezera ku ndalama zochepa kusiyana ndi zimene akagwirisira atagula makala. Ndezi kuoneka kuti zikulowera njira yabwino. Tigwira ntchito ndi anzathu aku nduna wa energy kuti atiuze kuti madera ena m'midzimu kumene amarepo afikapo kumene magetsi alipo ndi kuti makampani ngati ateke akafikenso kumeneko.
mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyendetsa ntchitoyi ku bungwe la Safe Help Africa achifundo chopi anati akufuna kufikira mabanja okwana 76,000 mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe kuti asiye kugwiritsa ntchito mbawula zamakala ndi kuti ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono pophikira. Cholinga chathu ndikuletsa anthu kugwiritsa ntchito makala ndiye tikukhulupirira kuti anthu ambiri akakhala kuti akugwiritsa ntchito kuphikira pa magetsi msika wa makala uchepa komanso titeteza chilengedwe chathu mdziko muno. Komanso project imeneyi imapereka ndalama kwa anthu amene akugwiritsa ntchito bwino. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi ntchitoyi ndi Grace Chaola omwe amakhala ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Tikamayeza makala madula timatha kuyeza 2 bags a month pamene ndi ichichi tikayelekeza mtengo wa mabagi awiri ndi ichichi mmene tikuphikira tikuseva almost 60,000 pa mwezi. Ntchitoyi yaperekanso mwayi wa ntchito kwa kampani zomwe zikugulitsa mbawula zamakonozi. Kuti khomo lipindule likuyenera kukhala kuti limagwiritsa ntchito mbawula pophikira komanso pa khomopo pali anthu oposa asanu. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nthumwi za nyumba za malamulo za m'mayiko amu Africa zagwirizana kuti mayikowa akufunika malamulo othandizira kuti achinyamata komanso amayi adzitenga maudindo akuluakulu kuti ntchito zachitukuko zipite patsogolo. Izi ayankhula pa zokambirana zomwe zachitika tsiku lachiwiri la msonkhano wa nyumba za malamulo za mu Africa. Austin Fukula wafika ndi ripoti. Phungu wa nyumba ya malamulo mdziko la Nigeria Atolululope Akande Sadipe ati mayiko ambiri ali ndi achinyamata ambiri komanso amayi ndi anthu aulumali omwe sakutenga maudindo monga phungu wa nyumba ya malamulo kamba kuti amasowekera thandizo. Apa Asadipe ati nkofunika kuti pakhale malamulo okakamiza zipani kuti zizikhala ndi achinyamata komanso amayi omwe akuyimira maudindo andale kuti adzitha kupanga malamulo okomera maguluwa. Iwo ati nkofunikanso kusintha kaganizidwe pomalingalira amayi ndi achinyamata ngati magulu othekera kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko mdziko. Wachiwiri woyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo mdziko la Ghana Bernard Ahiafo anati akambirananso kufunika kolimbikitsa kuti mayiko adzikhala mololerana pochita ntchito za malonda monga mwa mgwirizano wa malonda wa African Continental Trade Area. Iwo ati ngakhale mayiko anasayinira mgwirizanowu malonda ochoka m'mayikowa sakuchitika monga mayiko aku Ulaya amachitira. Msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo omwe ali m'mayiko amu Africa amu bungwe la Commonwealth ukuchitika kuno ku Malawi pamutu oti kulimbikitsa ntchito za nyumba ya malamulo kuti zizitumikira bwino anthu m'mayiko komanso kuthandiza kuti anthu adzidalira nyumba za malamulo. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuthala chisanu lino pa 14 August 2026. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Beautify Malawi BIM Trust la saina na mgwirizano ndi bungwe la eni minibus la Minibus Owners Association of Malawi ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za ukhondo malo okwerera mabasi. Mwazina mgwirizanowu ukulimbikitsa kusintha kakhalidwe lotaya zinyalala paliponse ndi kulimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito zipangizo zoyenera potaya zinyalala. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Usanayambe mwambo osayinira pangano la mgwirizanowu, akuluakulu a bungwe la BIM Trust komanso MOAM anakonza mwambo osesa ndi kutola zinyalala ngati njira imodzi yolimbikitsa anthu zakufunika kosunga ukhondo. Ntchitoyi inayambira pafupi ndi chipatala cha Bwaira kukafika pamalo okwerera basi a mu mzinda wa Lilongwe komwe mwambo onse wachitikira. Polankhula pa mwambo osayinira na mgwirizanowu, wapampando wa bungwe la BIM Dingiswayo Jere anati akukhulupirira kuti kusintha khalidwe la anthu ndikofunika kuti tikhale ndi dziko la ukhondo. Loli malo mwa mayi wa fuko lino Professor Gertrude Mutharika tasayinirana mgwirizano ndi anzathu a Minibus Owners Association of Malawi. Cholinga chake nchonena kuti tithandizire kufalitsa ndi kupititsa patsogolo nkhani za ukhondo mabus depot mene anzathu ama minibuses amagwiritsiramo ntchito komanso ukhondo mu maminibus ndi mabasi eneniwo kunena kuti monsemo titenge udindo anzathu maminibus amene akuyendesa maminibus iwo
muli maconductors menemo, muli anthu osiyanasiyana, titenge udindo wonena kuti mukhale mwa ukhondo. Chifukwa chonena kuti inu ndi ine titagwirizana kunena kuti pafupifupi mwina anthu 75 pa 100 ena aliwonse Malawi amene amayenda malo kuchoka malo ena kupita malo ena amagwiritsa ntchito ma minibus. Ngati ma minibus depot mulibe ukhondo, ndiye kuti anthu akhala pachiopsezo chotenga matenda, komanso malo athu sakhala achisamaliro chabwino. Komanso anthu ambiri amene akukwera ma minibus ndoti nawonso akhalanso pachiopsezonso chotenga matenda osiyanasiyana amene amadza chifukwa cha umve. Ndi chifukwa chake mayi wafuka anaganiza kuti khali pa mgwirizano ndi anzathu amowa kuti tipitise patsogolo nkhani za ukhondo. Mawu ake wapampando wa bungwe la MOAM wa Coxley Kamange wati bungwe lawo ndilodzipereka kulimbikitsa ukhondo m'malo okwerera mabasi. Pia ntengepo mwayi wathokoza patroni a Beautify Malawi, First Lady Gertrude Mutharika kuti pobwera ndi initiative ya Beautify Malawi imene ikuthandizira ndithu kukongolesa dziko lino la Malawi komanso ku ukhondo. Monga mukudziwa ife ma minibus ambiri anthu ochuluka 75% tsiku ndi tsiku amakwera minibus. Ndiye ngati ife ma minibus mujasiti kukhala ukhondo, ndekuti anthu onsewa tizapeza kuchipatala, ndekuti ena aziluza mioyo komanso ndekuti azikhala ali chipatala. Kumbali se ife ya business ndoti kuluza business komanso kuntundu chitiko cha Malawi ndoti siri kupita patsogolo. Pamwambo bungwe la Beam Trust lapereka zipangizo zosiyanasiyana zothandizira kusamala ukhondo m'malo okwerera basi komanso malo ena ozungulira. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust analikhazikitsa ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kuti lidzithandizira boma pa ntchito za ukhondo, umoyo komanso maphunziro. Owen Mavula, MBC. Madera mbiri akumidzi vuto lakupinimbira kwa ana kamba ka vuto lakusowa kwa chakudya chopatsa thanzi ndi lofala. Kuchilenje ndera la mfumu yayikulu Mazengera mboma la Lilongwe anthu ali pakalikiliki kuchitapo kanthu pofuna kuthana ndi vuto lakusowa komanso kupititsa patsogolo umoyo wawo. Ndipo kumadzumbi ku Lilongwe komwekonso vutoli linali lalikulu kwambiri. Bungwe la World Vision lisanayambe kugwira ntchito mderali koma tsopano zinthu zasintha. Tili ndi zambiri mu ripoti la Frank Kapesa lomwe akuwerenga ndi Edith Kaira. Uwu ndi mudzi wa Madzumbi, mfumu yayikulu Mazengera mboma la Lilongwe komwe anthu akusintha miyoyo yawo popanga ufa wa phala la soya. Cholinga cha anthuwa ndi kufuna kuthana ndi vuto la kunyenchera kwa ana kamba kusowa zakudya zina mthupi komanso kuti asinthe miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Ichi ndi chigayo cha Madzumbi chomwe akugayirako ufa wa soya. Ndi ntchito yaying'ono yomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuthana ndi vutoli. Pa tsikuli anthu akukonzekera kupanga ufa wa soya omwe amakagulitsa ku chipatala cha Nkhoma Mission monga membala wa gululi Priska Nyengo akufotokozera. Tikatere timakhala kupita chigayo kuti tikagaye soyayi tiyambe kupanga process. Masakanizidwe athuwa timapanga filini 1. Tikati filini 1 nikupanga 3 kg chimanga ndeti soya panga 1.5. Kakupanga 6 kg chimanga soya ndeti ndi 3 kg. Tinaphunzitsidwa ndi za umoyo. Chifukwa zathu timakhala kuti tufuna anathu akulathazi. Ndeti musoyamu ndi muchimanga muli ma vitamin amene amathandiza anathu kuti azitha kuona bwino ku skulu. Awa ndi anthu omwe ali ndi cholinga chosintha miyoyo yawo. Gululi linayamba mchaka cha 2016 kutsatira maphunziro omwe linapatsidwa ndi mabungwe a World Vision, Farm Concern komanso Vision Fund, ndipo pakadali pano lili ndi mamembala okwana 50 amuna ndi akazi. Motsogozedwa ndi nyakwawa ya derali, gululi limapanga ufa wa phala la soya othira zakudya zopatsa thanzi omwe limakagulitsa ku chipatala cha Nkhoma Mission. Tukuno kalekale mbuyomu linali dera lotsalira, linali dera loti kunalibe wanthu ophunzira. Ndeti kachita kafukufuku ife ngati mafumu amene talowa kumene tidapeza kuti kuoneka ngati kuti wanawo akapita ku sukulu wamakhala opanda zero chifukwa choti ndikuti wamakhala lingo nchenchera. Nde kumbuyo bwanthu ife timalimbikira kwambiri, timalima soya, timalima chimanga. Nchifukwa yake tiona kuti timalima soya bwino
koma bwanji leti msinthe kuti tizikhala ndi phindu lochuluka nchifake dambo panga phala ili dambo pangidwa pa zifukwa ziwiri. 1 ufuna uthetsa kuchenchera kumene kulipo kwathu kuno ndi cholinga chakuti wana wathu wazikhala ndi nzeru akapita ku sukulu. Nambala 2 ndi cholinga chakuti tidzisinthe ife makomo yathu pachuma. Pa tsiku gulu limapanga pafupifupi makilogalamu 150 aufa wa phala la soya, koma pali kuthekera kopanga mlingo woposera pamenepa. Gulu lili ndi chigayo chaching'ono ndipo ndi khumbo lawo kuti akhale ndi chigayo chachikulu kuti azipanga ufa ochuluka kuti akwaniritse mlingo omwe chipatala cha Nkhoma chimafuna. Malingana ndi wapampando wa gululi Irene Charles, chiyambireni kugaya phala la soya vuto la kupinimbira ndi kunyentchera kwa ana achepa mderali. Nawo anthu a mderali akutha kupeza ndalama zochulukirapo zosinthira miyoyo yawo kupyolera mu ntchitoyi. Tikati tukazinga ngati tsiku limodzi soya wathu timakazinga 500 kg koma kugaya kokha ndiye kuli mavuto. Kogaya timagaya 150 kg pa tsiku. Ntchito yopanga ufa wa soya komanso kuonetsetsa kuti akupereka ufawu mu nthawi yake yathandiza gululi kukhala ndi msika okhazikika ku chipatala cha Nkhoma. Tele unene monenesa mukadane kuti lero muzenda Nkhoma la mamembala ochokera pano muona kuti ali ndi chakudya chokwanira, nsonyi zili moyo wake udatani udasintha, akugona nyumba yabwino moyo wake udasintha, akakuzana kuti marumba fertilizer ndagulapo ndi kuti ndalima mbewu komanso mbewu zija ndazipatulako ndagulitsa. Kuchokera mu ntchito yopanga phala la ufa wa soya, Madzumbi tsopano sakungomenya nkhondo yakulimbana ndi kunyentchera, komanso akumanganso chuma, thanzi ndi tsogolo la anthu awo.